Ismawen seg umezruy. Ismawen seg umezruy d irgazen d tulawin f ara tecfum. Ismawen seg umezruy d tadwilt i d-tettabaɛem yal ssebt si 11 n ṣṣbeḥ. Ismawen seg umezruy sɣur Zahir Buyezri. Ṣbaḥ lxir fell-awen, a ssamɛin anda ma tebɣum tilim. Mreḥba yes-wen ɣer wuṭṭun amaynut n tedwilt Ismawen seg umezruy. Ihi akka am lɛada ad nebda yid-wen, yal tikkelt ad neɛreḍ ad d-nerr ɣer ccfawa yiwen seg yimeɣrasen n Tubiret, i wakken ad teqqim ṣṣura-is dima yid-neɣ. Tikkelt-a ad d-nawi ameslay ɣef yiwen n yizem i yemmugren lǧahennama n umharis neɣ listiɛmar afransis. D argaz i iqublen lbumbat n napalm s yidmaren-is. Lkuraǧ n umdan-agi d asmekti i win i t-yessnen, d aselmed i win ur t-yessinen ara. Wagi d ameɣras Mlikci Ssaɛid, fell-as ṛṛeḥma n Ṛebbi. Ssaɛid Mlikci ilul deg useggas n 1920 di taddart n Tqerbust, taɣiwant n Aɣbalu, dagi di lwilaya n Tubiret. Baba-s Ḥemmuc Mlikci, ma d yemma-s Faṭima Mɛemmri. Ttejra lɛali tettak-d ḥaca lɣella lɛali. D mmi-s wis rebɛa i iruḥen d asfel i tlelli n wegdud azzayri. Mlikci Ssaɛid iɛac tamɛict iṣeɛben s waṭas, netta d watmaten-is, am Izzayriyen irkelli, iɣef d-teɣḍel Fransa yal d lhemm akked lmeḥna. Ulac leqraya, ulac lxedma, ulac lehna, ulac akk ayen issefraḥen ul. Fransa tuker taḍsa seg wudmawen, teǧǧa-d ḥaca lehlakat, llaẓ, leǧhel akked imeṭṭi. Mlikci d watmaten-is xeddmen tafellaḥt n tmurt. U ɣas akken kkaten s wayen i sen-yefka lǧehd-nsen, maca ur lḥiqen ara, imi drus n tmurt i iwulmen i tfellaḥt dinna di taddart n Tqerbust. Ayen i t-yeǧǧan ad yeṭṭef abrid ɣer tmurt n Fransa deg useggas n 1951, i wakken ad yexdem u ad iɛiwen tawacult-is. U zzyada ɣef lxedma-ines, Ssaɛid Mlikci yekcem netta d kra n yirfiqen-is ɣer l'UMTLD, neɣ Ḥarakat Intiṣar Lḥurriyat Ddimuqraṭiya, d yiwen uparti i iqeddcen ɣef lǧal n listiqlal n wegdud azzayri dinna di tmurt n Fransa. Imi lbaṭel ɣef Izzayriyen d ayen mucaɛen di tmurt-agi lweqt-nni, bab n lluzin ideg ixeddem Mlikci Ssaɛid iḥqer-it s waṭas, u iteddu-yas di teɛya. Ayagi ur t-iqbil ara mmi-s n Ǧerǧer, ayen i t-yeǧǧan ad yekker ad t-yewwet. S wakka, apaṭrun n lluzin-agi iger Mlikci Ssaɛid ɣer lḥebs azal n 3 wagguren, u yeḥbes-it-id si lxedma. D tameḥqranit, tban. Lmeḥna-agi yesɛedda di tmurt n Fransa teldi-d allen-is ɣef wayen iḍerrun i cceɛb azzayri ɣef ifassen n yiɛdawen. Aɛdaw d aɛdaw. Di janvier 1955, imi d-yeffeɣ si lḥebs, Mlikci Ssaɛid yuɣal-d si Fransa ɣer tmurt n Lezzayer, cehrayen seg wasmi tebda tegrawla n Nuvember. Ur yeṭṭif ara ifassen-is ɣur-s. Yeẓra d acu iḍerrun di ddunit. Ilaq lḥeqq ad d-yuɣal i bab-is. Dagi di tmurt, Ssaɛid Mlikci yezḍa lexyuḍ netta d imeɣnasen neɣ lmunaḍilin i ixeddmen i wakken ad ssufɣen aɛdaw afransis si tmurt-nneɣ. Yekcem gar-asen di sserriya tameqqrant, di 6 wagguren imezwura n useggas n 1955. Ayen yettwakksen s lqewwa, labud ad d-yuɣal s lqewwa. Uqbel ad d-taweḍ taggara useggas n 1955, Ssaɛid Mlikci yekcem ɣer l'ALN, neɣ Ǧic Ttaḥrir Lwaṭani, yerfed leslaḥ, yeɛqed yeɛzem, s axxam ur d-ikeččem alamma teffeɣ Fransa m lhemm. Deg useggas n 1956, Mlikci Saɛid iruḥ netta d yiwet n terbaɛt n yimjuhad i yellan ddaw lamer-is ɣer tama n Mceddala, anga yeqqim yettkafaḥ gar Temguṭ deg udrar n Ǧerǧer akked Wasif Asemmaḍ. Dinna i icurek netta d umeɣras Merzuq Musa neɣ Lḥaǧ Musa di ẓẓedma n Gazuz deg Uɣbalu, di taggara useggas n 1956, anida d-kksen leslaḥ i lɛesker n Fransa nɣan di ẓẓedma-agi. Syin akkin, Saɛid Mlikci yuɣal ixeddem netta d terbaɛt-ines n lmujahidin gar Tmellaḥt akked Ḥiẓer, anda yeṭṭef lqiyada n tama-agi. Dɣa dinna i iɛawen lyutnu Muḥemmed Urabaḥ akked lkapitan Si Meṣṭafa di ẓẓedma ɣef lekka n Ḥuran, anda nɣan akk lɛesker n Fransa i yellan daxel-ines. U rnan iwin-d leslaḥ d lminisyu-nsen. Syin akkin, Saɛid Mlikci irufeq imeɣrasen-agi ɣer Buneɛman, anda yella ṣṣunṭer n lwilaya tis tlata imuttabaɛen. Deg useggas n 1958, ikfa lekdeb, iban-d ṣṣeḥ. Aɛdaw iban-d ɣef tidet-is. Tban-d tweḥcit n listiɛmar afrensis am yiṭij n ṣṣbeḥ. Ass-n, d lmuḥal ad t-yettu umezruy n tegrawla. Asmi tessexdem Fransa lbumbat n napalm di tama n Tmellaḥt i yettewḥermen gar tmura n leǧnas, i wakken ad terr takmamt i lḥeqq i d-yessawalen, maca lḥeqq ad yeɣbu mudda, beṣṣeḥ mačči i lebda. Ass-nni lɛesker n Fransa yexdem yiwen n ratissage ameqqran di tama-agi n Tmellaḥt, anida d-mlalen nitni d yimjuhad n terbaɛt n Saɛid Mlikci. Imi d-mlalen udem s udem, ssekren yiwen n umennuɣ s rrṣaṣ d ameqqran, azal n 12 n sswayeɛ. Wimi rrbeḥ deg umennuɣ-agi imal ɣer lǧiha n lmujahidin, aɛdaw afrensis yugad lexṣara, ayen i t-yeǧǧan ad yessexdem taxazabit akked lḥila. Imi yessawel i rruplat neɣ les avions i d-yekkaten imjuhad ɣer tmurt s lbumbat n napalm. S waya i d-ḥuzen ameɣras Mlikci Saɛid s tmerɣiwt, lameɛna ur yemmut ara. Asmi yeḥla si tmerɣiwt-nni, Saɛid Mlikci yuli di legrad, u yuɣal d l'aspirant di l'ALN. U ɛla ḥsab lǧehd-is akked lkuraǧ ameqqran yesɛa, ladɣa mi ara yettqabal deg uɛdaw afrensis, semman-as yerfiqen-is n lǧihad afḍis, imi yesɛa ṣṣber mačči drus. Lḥikma n yimḍebbren n tegrawla d ayen igerrzen s waṭas, imi fkan lqiyada i umeɣras Mlikci Saɛid. Mi ara nẓer d acu ixeddem. Ihi mkul ẓẓedma ara yexdem netta d terbaɛt-is, ad n-yeqqim d aneggaru, i wakken ad yekubri iǧundiyen-is si tiyita n leɣder ma tella. D wagi d argaz yuklal leqder ɛlayen. Leɣder yettḥarab umeɣras Mlikci Saɛid d win i d ssebba lmut-is, imi t-yezzenz yiwen ugumi i uɛdaw afrensis, asmi sen-imla anwa abrid iseg ara d-iɛeddi. Ass-n lɛesker n Fransa xedmen-as l'embuscade deg yiwen n wemkan. Zzin-as-d am tcerket, netta d urfiq-is. Mačči d ayen ara rren di sin yid-sen. Tiyita n leɣder, rṣaṣ am meclim, lɛesker mačči d yiwen, waqila tleḥq-d taggara. Mlikci Saɛid yeɣli d ameɣras deg wannar n lḥurma, ass n 5 september 1959. Ṛebbi ad k-yerḥem a Mlikci, d lǧennet i d axxam-ik. Leɛlam n Lezzayer yuli, tinna d-ḥellan iman-is. ومددت كفك.